Usah basuo kecek pantun, apalah bunyi pantunnya. Kapak siradai penutuhnya, juak tajalin jadi atok. Galak badarai dahulunya, isuk menjadi buah ratok. Mari kita baca kisah lamo, simak dek sultan elok-elok. Kok masak sakai tolong tuai, masak sarumpun makan sabi. Boneh naikkan karangkiang, hampo tinggalkan di balerang. Salah di kami nan batanam. Iko carito tentang muda-mudi Minangkabau. Nan bujangnyo taat jo agamo, rajin sumbayang, rajin menuntut ilmu. Baanan laki-laki ba itu pun padusi ranah Minang menuntut ilmu. Sapulang menuntut ilmu, bujang Minangkabau menolong orang gayaknya. Katiko maso ba mainnyo, inyo main basanang-sanang, basamo kawan-kawannya. Katiko maso ba mainnyo pulo, anak gadi Minang basamo kawan padusinyo, bagurau basanang-sanang. Sanjo harinyo inyo pai ka surau, sambayang jo mangaji. Ba itu pun padusi Minangkabau taat pulo jo agamo, rajin sumbayang. Sanju harinyo inyo sumbayang jo mangaji di rumahnya. Sasudah mengaji inyo baraja basilek. Adu pulu adat di Minangkabau batujuan memparik tali silaturahmi, bacaro makan basamo, nan basabui makan bajamba.